Is é an lá nu lá idirnáisiúnta in aghaidh foréigin agus Bulaíochta Ghaelscoil, cibr Bulaíochta san áireamh. Agus tá go leor rialacha i bhfeidhm in Ghaelscoil Nás na Ríogh, chun dul an lec leis an Bulaíocht. So leis an bhosca bort, cead agat chur náise isteachán do muintir mábhail tú borthe, nó náisí canálta do daltaí eile mábhail si borthe faoi rud ag an nó just mábhail tú go gcuir beidh canálta leo. Tá rialacha pré-Bulaíochta, má bhíonn tú ag Bulaíochta, téann tú ar an bhíonn seamachnaibh, agus caillim tú amach ar an clós agus tá tú ag si ar bhíonn se. Chun don an lec le cibr Bulaíocht, tá Ghaelscoil Nás na Ríogh páirteach san achtas go fón frí. Éilítear faoin gcóid seo nach mbeidh fón chiste ag daltaí bunscoile. Ní caifigh tú fón nuair a bhfuil tú páiste beag, agus ní caifigh tú fón go dtí go bhfuil tú níos sinna, beidir trí déag, ceathair déag, cúig déag. Tá sé don seach mar tá daoine a déanamh na réigean mí ceart agus ina sin bréig ar lína. Tá sé de ceart ag gach duine óg a bheit húsáhálta agus idir scoil, ach más rud ag bhfuil Bulaíocht á déanamh ort, tá sé ríthábhdach duine fásta chur ar an eolas faoi choluá agus is féidir. Beidh daoine ann le tacú leat i gcónaí. Katelyn, Nuacht Cúla4, Ghaelscoil Nás na Ríogh, cúnta Hildara.